Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. I asina ei, un mihó Kòrsou ta posibel. Felis anochi, pueblo di Kòrsou, un bia mas, danki pa permití nos drenta den boso kas awe, kompañá tambe dor di señor Amerigo Todey, ku den e último siman aki, mei mei di e pèrdida familiar ku famia Todey tabata tin, pero tambe a partisipá den e reunionnan di IPKO, ku ta e Interparlementaire Koninkrijks Overleg ku a tuma lugá na Renaissance. I segun mi a wak bo mester ta na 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 komementu, no, Amerigo? Ai si, pero m'a opta pa no bai ku e kara ta un bonochi, despensa, un bonochi na tur esunnan ku ta skucha nos i mira nos, un bon bonochi. Despues un par di tempu bèrdat manera e kara ta bisa ku nos a tin un sufrimentu den famia. Na mi kara permití mi gradisí tur e personanan ku la duna nos nan sosten i duna nos e forsa pa nos por sigui, pasobra ayer nos hiba e ruman di nos na su ultimo lugar di sosiego i nos a spera ku Dios konsolá nos, duna nos suavisá e doló riba nos kurason pa e gran pèrdida ku nos a haña di nos ruman Corsino. I asina i ta, Amerigo. Sí. I awe bo t'ei, nos tin un par di tema pendiente, anto tambe un informashon ku a drenta den, ya, e ultimo ratonan aki, ku tambe nos ta adreser un rato, pero einanan bo ta weta ta kon, kon, ya, kon ki palabra nos usa p'e, kon ad hoc e gobièrnu aktual aki ta funshonando. Pa no bisa brua, pasobra eigenlijk ta un gobièrnu ku no tin un rumbo predefiní, ta funshoná di e forma aki, kanselá kos, bolbe aktivá nan finalmente, e pleitu, e bringamentu ku tin, awe nos tin hopi bezoek aki awe, e tékniko di téknikonan di Kòrsou, den tur lokual ta radio amateur, ah sorry, radio profeshonal. Robert, bonochi. Nos tin diferente tema, pero mi ta kere laga nos kuminsá na promé lugá, pueblo di Kòrsou, anto awe Nos ta bai habri e liñanan aki ratu riba un tema kaminda nos ke tende pueblo su opinion, e opinion di abo, kiko abo ta pensa ku tur lokual a sosodé den e kaso di e Fundashon pa Deporte Responsabilidat Sosial, e fundashon pa kombatí pobresa. Kon abo ta wak e? Abo, pueblo di tur banda di Kòrsou ku ta skuchando 99.7 FM, aki ratu nos ta habri e liñanan anto nos ke tende bo propio opinion. riba e tema di fundashon, anto nos lo bai, nos lo elaborá mas, mas aki rato tambe riba esaki. Pero importante ta IPCO, Interparlementair Koninkrijksoverleg, reunionnan ku a tuma lugá i kaminda señor Amerigo Dodey na nòmber di frakshon di MFK ta representá nos den e komishon. Ke men, no ta nos tur e 21 parlamentarionan ta bai e reunion aki, no, ta esnan ku ta forma parti di e komishon. Na Sint Maarten di tur e partidonan ku tin representashon den parlamento, na Aruba, na Hulanda i na Kòrsou. Anto den e komishon ei nos tin komo frakshon di MFK nos tin señor Americo Dodey apuntá. Anto IPKO, kiko IPKO i ta bon pa pueblo sa esaki, kiko IPKO a nifiká pa Kòrsou, kiko e reunion interparlamentario aki a nifiká pa Kòrsou, temanan importante ku a wòrdu papiá. Americo anto kiko ta e resultado? Kiko ta e konklushon? Bon. Kiko ta bai wòrdu implementá Sí. mañan despues ku firma tur e akuerdonan? Tin akuerdo riba algu konsiso? Bon, no, no tin nada partikular. Un no yega na na akuerdonan kosnan konkreto ku bo ta bisa ku ta un kos tangibel. Dus no a a diskutí hopi riba e e topikonan ta tin. E promé dia tópiko di integridat, kaminda nos di Kòrsou laga nos bisa asina ku nos nunka mas santu ku Papa di Roma bin ku nos si tin un lei, anto nos di ata nos tin un lei aki ban present'é den Reino, kaminda Reino den su totalidat tambe ta bisa wèl e ta un lei, esei ta un kos tangibel, un kos konkreto, laga nos buta integridat via di e lei. Di Wak ken ke adopt'é tambe. Laga nan adopt'é i hink'é den Reino, pasobra ta un lei e ta, un kos konkreto. No, e ora si tur hende bula pipa. Bo imagina bo enanan ora Hulanda bisa, Sint Maarten por ehemplo, No, nos mester papia di integridat pasobra tin dos tres raport ku ta papia di integridat na Sint Maarten, anto komo esei nos mester por papia riba dje. Anto Sint Maarten a bula bira manera djinja, reakshoná, rabia tur te ku manera e kos a bira un tiki verhit pasobra nan ke mustra dede eigenlijk riba Sint Maarten. Anto akinan bo ta mira ku ora nos a bisa nan awel ata ata e lei aki tum'é over, nos tur ta tum'é den Reino, tur hende a bula pipa. Kevin, Aruba bula pipa? Aruba bula pipa? Sint Maarten a bula pipa? Sint Maarten, Sint Maarten bisa nada mes, e bula Anto pipa. Hulanda ku kusta Anto bisa Hulanda ke ku tres kusta dies busa. a hasi kosnan robes? El a bula pipa anto ten tene su reakshon awor no. No, e ta laga Europeso komesi toets p'e. Awor si ta asina laga Europeso komesi toets pa nos tambe tòg? Pakiko ta abo so? Ah, pero abo si ke toets Ke men otro nos tin hende. nos tin ku manda e landsverordening integriteitsministers pa Europese Commissie anto. Mi ta kere ta asina nos tin ku hasié no. Yes. Pasobra si No, ta no, asina laga aki. nos apunt'ele komo Si. frakshon di MFK ta un punto di nos. Nos ta Si. bai atrabes di Hulanda nos ta bai manda. So nos no tin representante den Union No, Europeo. nos no tin representante. Dus nos tin ku pidi Hulanda yori pa manda e lei aki, LV integriteitsministers, laga Europese Commissie toetsen. Wak ku ministernan ta vertrouwensfunctie, si of no, of si ta un proseso demokratiko ta skohe Pero Gerber, su sa kiko ta e kos gobierno. di mas ferfero riba e koi? Ora bo ta mustra riba un hende ku e no ta íntegro, no? Ken ta bisa abo ku abo si ta íntegro? Kon abo si por bisa abo no ta? Anto ora di bo E otro banda si no por bisa kua bo ta. Pero p'esei mes nan no kin keda un lei, ya e ta keda na nan Na nan propio pa nan opinion, judge. pa nan judge kiko ta kiko ta integridat, kiko no ta integridat. Pero laga nos sibi, iko iko no tabata solamente over di esei. Kiko Bon, tambe pasa? a bai tambe e otro dia ta e rasismo, tambe enanan, pasobra enan e kos a bin bira enkele kayente pasobra awor tin dos tres raport Ku nos por a prueba ku ta ta cosa tangibel, cosa konkreto. Ku ta rapòrt E rapòrt ECRI, di ECRI, Europese anto si, Commissie, Europese Commissie. Rassen, nan ta nan ta atendé ku e parti di Korekto, diskriminashon. ku ku Hulanda een veeg uit de pan den e rapòrt ei. Anto e rapòrt tambe di United Nations. Korekto. Tambe ta ta dos rapòrt ku nos a presentá tan aki. Yes. Presentá nan ata rapòrt. Anto awor si bo ta bisa, no, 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 nos no ke, pasobra nos ta bisa wèl, ban forma un komishon awor pa nos papia konkreto riba e e esakinan, Pero kos ta di bon, rasismo. ta bon pa pueblo komprondé kiko nos ke men ku ora bo tin riba punto di agenda papia over di diskriminashon, anto te ku resientemente i te ainda ta riba mesa, nos no tende ku nan a bai efe mesa, ku ke introdusí un diferensha di pasport dependiendo for di unda Abo komo suidadano ta bini formando parti di e Reino Hulandes. Kòrda bon, Reino Hulandes ta te dia djawe ainda Hulanda, Kòrsou, Sint Maarten, Aruba. E kuater paisnan huntu ta konformá Reino Hulandes. No ta asina ku Reino Hulandes ta Hulanda so. No, kuater pais ta konformá Reino Hulandes. Anto Bosman di e partido ku ta di koalishon, VVD, i ta p'esei Americo Today aña pasá a entregá na Prome Minister Mark Rutte ora e ta tei un karta komo lider di VVD indikando na dje Prome Minister indikando na dje komportá ku nos ta papia over di ku Hulanda den Reino no ta diskriminá rasa, pa kultura, pa kredo, esa tur e palabranan bunita i nan ta skibi esakinan tambe den rapòrtnan ora nan ta manda nan pa Komishon di ECRI, Komishon di Nashonnan Uní i ta resultá ku na final di dia ta resultá ku VVD tabata ta promotor prinsipal pa introdusí un. lei kaminda e yu Kòrsou lo tin un pasport hulandes pero ku un otro un koló, esun di Aruba lo tin un pasport hulandes pero ku otro un koló, esun di San Martin lo tin un pasport hulandes ku otro un koló, anto Hulanda lo mantené su pasport kòrá kimá pa tur hende sa ku nan ta hulandes di Hulanda, anto tur e sobrá otronan dependiendo e koló bo ta di tal isla. Anto nos a para komo Parlamento komo MFK fuerte kontra e lei deskriminatorio aki. Anto ayera den IPCO un di e temanan ku a wòrdu tratá ta e e rapòrtnan ku a sali na òktober 2013, sigur esun di ECRI, kaminda ku Hulanda a raportá ku nan ta masha bon mucha na Hulanda, anto nan no ta diskriminá, anto a resultá ku ECRI Eigenlijk nos a manda e proposicion di ley cu Bosman tabata kier a pasa y e mocion cu nos a pasa den Parlamento pa ECRI, pa e comision aki, pa nan sa cu cos no ta cukeney manera Hulanda ta indica. Anto realmente tin cierto Hulandes cu bos den Parlamento cu ta trata di introduci leynan discriminatorio y cu Hulanda su gobierno, den e caso aki Mark Rutte, a indica cu e ta para tras di Bosman. Sí, Nan, korekto. nan no ta lag'el kai. Nan no Ke ta men ku lag'é kai. otro palabra, gobièrnu hulandes ku ta esun ku a raportá na e komishon di Europese Unie over di diskriminashon, nan a raportá eigenlijk mitar bèrdatnan. Sí, korekto. Paso den e e reunion aki, Gerrit i oyentenan, ora bisa nan laga nos forma un komishon pa nos traha riba anto bin ku kosnan konkreto den Reino over di rasismo, Nan di ku no, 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 nan no ke forma parti di e komishon ei. Pasobra nan ta haña ku nan tin den nan kaba reglanan zogenaamd ku ta prohibí e tipo di rasismonan ei. Pero tòg e ta mustra den e rapòrtnan awor ku tin dos rapòrt konkreto ku ta indiká ku abo tambe ta bezig ku rasismo den bo mesun pais kaminda bo ta ninga ku ta asina. Anto awor si e raporten nan ke laga kai, pero kon ta ser martes si nan ke usa raporten internashonal, tantu esun di e raport di Transparency International, anto ku un di WODC mi kier sa, nan ke usa eseinan si pa Sint Maarten, ma awor e kos de bala ta kai den nan skochi, nan ke bisa no, eseinan si ta kai boinan. Bo ta comprende? Dus ta e wega tin cu ta hunga anto e coge ame yame un losse flodder anto den den e ipco. Juist. Bo comprende? E parti di integridad cu nan no kier a nan no kier a duna palabra ni cara tampoco na nada concreto, sigur no adopta e mesun ley cu nos Correcto. cu a worde introduci por cierto pa gabinete Betrian. Den e dos luna y mei cu Betrian a sinta hunto cu e tres otro ministers incluyendo Jardim, Ta un ley nan a pasa. E ley nobo aki di e digniteitsministers adapta pa cierto cambionan cu nan a considera ta importante. Pero Awe. un cos, un cos contra di democracia. Si. Pero Contra democracia. Amerigo nos ta yega, nos ta yega na e discusion ey, pero a bo por a weta den IPCO cu ora yega puntje bij paaltje pa parlamentarionan, legislador, esnan cu ta traha ley, aproba ley, adopta un cos bon, Nan a mustra ku e rechaso ku, No, laga mi me, laga nos mes hasi nos kos pasobra e koi si asina ver mi ta bai. Korekto. Ke men e kos te importa bon, pasobra si no nan la adapt'é tu meno. Korekto, korekto. Pero awe Iko, kiko, kiko ta tin riba agenda awe? Bon, awe nos ta papia di ekonomia, anto a papia di kosnan alternativo, foral di energia ku nos por a usa Eigenlijk na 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 e paisnan akinan. Sí, pero Hulanda. Kòrsou no gusta energia alternativo. Aqualectra sugerencia Sí, gusta korekto. kumpra planta di diesel pa traha koriente. Sí, esei ta un Lo anto tra pero ah no, kumpra no, huur Korekto. generator pa produsi koriente. Sí, pero el a bai mas Bo tantu. sa splika nan esei? Sí, klaro no. Anto Paso. ku gerencia, anto e sindikatonan ke eigenlijk pa gobièrnu no mete den produkshon di Awa ku koriente tampoko. Sí, pero pero nan a bin ku e esun otro, esun ku bo ta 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 biotechnisch, ke men esun ku bo ta midi, bo ta saka koriente for dje den e temperatura di awa, ne? Na Korekto. Kòrsou aki nan tin dos verschil di temperatura ku nan Juist. por Dor ku nos saka saka dor ku nos Dor ku nos tin nos nos vlak. dieptegang hopi Juist, hopi korekto. hundu. Anto riba un bepaalde diepte bo ta haña Na un friu, mil, hopi na friu. mil pia nos tin ya Casi caba. cero, cero No, no, grado. ta entre Mas o 0 ku menos. 5. Ku 5, Correcto. si. Graden Anto, Celsius Celsius. nos temperatura di Anto awa. ku bo kue ke verschil ke esun ariba ku ta mas o menos 30 grado, anto e ora einan bo por saka un koriente Correcto. Pero alternativo. atrobe, bo sa splika e hulandesnan ku na Kòrsou gerensha di Aqualectra di turno di ultimo 20 añanan plus e sindikatonan ta sostené pa mashinnan di produkshon di diesel ta esun ku ta produsí koriente? No, pero Wow. esei hulandes no ta interesá. Dikon? Pasobra nan di, boso nan di ku wak e kos ei bon si, pasobra na Aruba nos ta basta leu ku e kos ei. Ah, ok. Anto si si ta Energia alternativo. Si, ke energia anto pero si bo sa laga e kos ei para, Nos ta sigui ku Aruba. Yes. Bo ta komprende ke meni bo sa mester wak pa name up e kos aki, nan nan usa e palabra wrap dit up pa bosan sigui, si no e ta bin un kompetensia entre bosnan ku Aruba tambe. Sí, pero e e problema ku nos tin no ta si ku Hulanda yuda nos of no. Nos problema ta interno. Sí, korekto. Nos ekspertonan interno no gusta koriente alternativo. No, nos gusta ku abo bin ku koriente alternativa. Ah. Si e makamba si bin ku e koriente alternativo, E ora esei ta si bon. ta interesante pa Bon, nan. Ipko, bo sa Pero bai. re prome ke esei no, kuindi agora, m'a tende ku ta tin un kos e poko di Gerrit, ku tur hende ta puntra mi di dje, bo mester den mi tristesa, mi por a wòrdu ku e kos ta bon, pero ta ke a pasa anto na Aqualectra ku Na nan a bisa, Aqualectra. na Aqualectra no, ku Na nan a radio. bisa na radio mas, Ku sindikatonan di Aqualectra ku bo persona drenta den un diskushon ku yen behei. No, no. Ta, nos a tin un reunion diesun ora i meinta, ai wak, ta ayera? Esa dianan aki ta, dianan ta pasa lié om. Si, ayera, diesun ora i meinta, anto den enfoke ta tin señor Francisca di un di e sindikatonan di Aqualectra, nos a topa el'e pafó para Na radio mas 11 ora. Enfoke ta kaba dies or, pero ora m'a yega e ta tei ainda. Nos a kuminda otro desea otro bon aña, anto finalmente nos a papia over di e tema. Prome kos ku e di ku mi stoi batiele, mi di kuné ku niun rato so mi menshoná su nòmber awe na radio, al kontrario, nan si tur lokual ta bayendo malu den Aqualectra, Ta gabinete Schotte. ta gabinete Schotte ku a sinta 23 luna okashoná. E aparentemente tur mashin ku Aqualectra kumpra ta mashinnan ku ta daña den 24 luna. Sí, korekto. Anto dor ku nan a daña den mi periodo, ami ta esun ku no a kumpra e nobonan nèt na ora. Pero ora ta kumbiní nan, gobièrnu mester tei pa kumpra kos, anto ora nan no ke pa gobièrnu bisa nan nada, nan ta bisa ku gobièrnu no mester mete ku Aqualectra su manera di operá. Pero ya, e nada un pasa ta tin ta Dwight Rudolfina ku e. DJ nan segun mi nan ta tin falta di trabou y a cue cu a kesiele cu hasta mester a puntra Umpie cu mester a manda polis kesena pero ta berdad un conversacion ta tin anto ya nos yu Corsou nan gusta papia bos alto Pero bo sa kiko anto e that's strange it. si strange cos ki ta Gerrit cu bo ta tene nan ta papia yen cos awor aki pero ora ta tin e treshen mil eldo cu la sali Treshen miyon. treshen miyon cu la sali fi Banco Central Sin un colector, sin nada firma cu la bay, cu nan mester la hinca cen den e mashinnan pa pa mantene nan, ki a sosode cu e cen? Anto e dia mi tende un sindicato grita bisa nada. Anto ora aba bin cu e e windmolensnan cu nan ta tin basta aña cu nan a buta tra cu nunca un produci nada, cu bo buta cu e diesnan a a duna 30 megawatt, mi tende nan papia cu Gerrit Schotte su cos na drechi. Ora cu nan cu e gerencia en bes di drecha e e mashin ayanan a coge e tereno cu tin cu nos a bisa pa traha e hospital riba dje, ma e 240 miyon cu nan ta bay saca pa hinca pa traha un edificio, ta ora Gabinete Schotte bin a para bagamunderia ey, anto cu kere ora di hinca sèn den edificio si ta traha miyon, anto e ora ey si e mashinnan la keda bon. Yes, pero bo mes a Americo y pueblo di Corsou cu ta scucha, den bo propio pais nunca bo ta haña gloria y honor, ke men Nunca nada no ta bon y sigur cu bo no ta di e grupito of e grupo cu tin ta maneha e pais aki di e forma cu nan a manehel e ultimo 20 añanan. Pasobra na aña 94 ora nan a asumi nan responsabilidadnan den Aqualectra ami tabata den speelplaats ta hunga Sí, correcto. cre cu e creencia cu e asumiendo cu e adultonan Tabata bezig ta haciendo nan trabou na drech. Bo ta ora bo cu nan bisa cu ta bin pa baha coriente. Sí. Anto awe nan ta Pech. papia. Bo Sí, cu sí, bo correcto. ta haña e pech regalo di PDVSA. PDVSA. Pa ke men e fuel, e gasolin ku bo mester pa tur e plantanan drei, nan ta hañ'é free, por nada di PDVSA, anto te ainda awa ku koriente bo ba. Bo ba. Ku tabata promesa di proyekto bou na 1999 bai ku e aña 2000. Te dia djawe pueblo ta warda riba e bahada di tarifa di awa ku koriente. Nos ta paga na Kòrsou, nos ta paga 14 florin pa un kùp di awa, anto nos ta paga alrededor di 80 cent promedio pa un kilowatt ora produci di Aqualectra. Anto bo sa kico ta, bo sa kico ta straño anto, te un di cona mi a bisa señor Francisco Ifona, mi di cune, stop di informa e pueblo robes. Mi a bisele, stop di gaña e pueblo. Bay bisa e pueblo cu riba tereno di Aqualectra tin plantanan di produkshon di awa ku no ta di Aqualectra ta fakturá Aqualectra pa un kub di awa produsí. Esun ku no a komprendé mi ta bai bolbe ripití. Aqualectra, ora nos ta sinti nos mes orguyoso ku nos tin un kompania di produkshon di awa i koriente ku ta produsí e un di e mihó awanan na mundu. Hm? Manera nos amigu Joe ta bisa, e mihó na mundu Pero e awa. i en Florida si. Sí, i en Florida. Ta resultá ku lo ta un kompania djafó riba tereno di Aqualectra, ku probablemente Aqualectra ta kobra nan hür tampoko pa nan mashin pará den e tereno, ta fakturá, ta manda un resibu pa kada kub di awa ku e produsí. Anto ta djis bendele ku Aqualectra. Anto Aqualectra ta bolbe bendele ku awor nan di pero e awa ku e ke men a asepta ku ta bèrdat pero e di ke awa ku ta bezig ta wòrdu traha i no ta awa pa bebe. Ey, no ta importa mi ki tipo di awa e kompania ta fakturando Aqualectra p'e. Nos tur a kere den e pais aki ku ta Aqualectra ta produsi awa. Logá no ta asina. E kos ta sinudidu ku ora nos a drenta dies di oktober 2010 nos a haña sa e bèrdat aki. Anto nos a bai den e mashinnan bai wak tambe. A resultá ku práktikamente mayoria di e mashinnan na mundu nobo ta opsoleto. Mashinnan ku bo start nan pa nan produsí koriente nan ta kosta un florin pa produsí un kilowat ora di koriente. Kon awe den aña 2014 Un kompania ku tin monopolio di naturalesa, shona. Pueblo, mi ta hasi e pregunta aki, mi ta lag'é den lair un ratu. Abo, seka ken bo por kumpra awa òf koriente si no ta seka Arcolet? Si bo por bisa mi seka ken otro bo por kumpra koriente ku no ta Aqualectra, laga mi sa. No, mi ta bisa bo ku Ken? Agreco. No, nan ta cumpra fe Agreco. E pueblo por cumpra fe Agreco. Pero e pueblo tin cu paga. No, pero si pueblo por a cumpra direct for di Agreco, nos no lo a paga p'e lekverlies cu tin tambe. Yo, ta pensei mi ki bisa bo, so e Agreco, Conchale. nos tin cu paga e lekverlies tambe. Bo ta huur un generator. Bo ta produci coriente cu un fuel cu ta subi baha conforme prijs di petroli. Bo tin bo gasto di operacion tambe cu ta parti di componente di e prijs final di tarifa di awa cu coriente. Anto awe bo sa ki discusion ta ta? Cu e dak solar dicon Gabinete Schotte a aproba e tarifa di 42 cent pa un kilowatt di energia berde. Bo sa kico problema di e persona ki tabata ta e dia, tabata e discusion principal pa fo'i nan na Radio Mas? Dicon Gabinete Schotte a aproba e prijs domestico di 42 cent florin antiyano pa un kilowatt di energia berde produci danki na bo inversion? Ke men kinan problema ta? Anto ta tin un chauffeur di bus hinana, un meneer cu un bus, cu m'a puntrele lo siguiente, Bo bus ta bal 35 mil florin. Pa mi no papia di e zonnepaneel pasobra ta complica, ok? Bo bus ta bal 35 mil florin. Bo bus su bida, su lifetime warranty ta di 25 aña. E ta bay bo 25 aña. Abo por duna un bus tambe, pero e bus ta bay costa mas caro. Finalmente el a disidí ku e ta stòp di atendé ku bo, e mes ta bai kumpra su bus, e ta bai laga un banko finansi'é e kompra di e bus, 35 mil florin. Den tres aña i mei e ta paga e bus bèk. Den tres aña i mei, pueblo, e ta paga e bus bèk. Pero e bus tin un bida ainda di 21 aña i mei. Si bo por kumpra un bus no pa 35 mil florin, bo tin un banko pa finansiá be. Anto su lifetime, su bida di funshoná pa bo ta di 25 aña. Anto den 3 aña i mei bo ta pag'é, anto bo tin 21 aña i mei, kiko bo ta hasi? Bo ta kumpra bus, Americo? Klaro. Ma ta klaro, toch? Klaro, toch? Awor, si riba bo dak, vale, si riba bo dak, bo por pone un zonnepaneel. Anto, e ta produsí koriente pa bo na 42 cent kilowatt uur. Anto, bo por pag'é bèk e invershon den 3 aña òf 3 aña i mei. Anto bida di panel solar tin 21 aña i mei ainda di bida, 22, 21 aña i mei di bida. Versus kumpra un koriente na 80 cent per kilowatt. Kiko bo ta bai hasi, Americo? Bo ta kumpra solar panel, bo Buta riba bo dak, toch? Klaro, toch? Awor, un kompania di koriente ku tin 60 mil kliente komo kliente, bo tin monopolio. Unda bo por kumpra koriente si no ta serka Aqualectra? Nunka mi otro mas. Ah, ok. Anto bo ta bende mi ku tur e klientela ku bo tin nan, ku bo tin kasi ningun trabou di merkadeo. Pa pone komo kliente, anto ainda bo ta bende mi koriente, anto mi mes riba mi dak, por hasi un invershon chikitu di 20 mil euro, 30 mil euro, anto mi ta kuminsá produsí koriente mas barata. Ta ki kos? Bo sa ki kos ta? Pasobra bo tin un kompania inefisiente, ku tin un produkshon sentral inefisiente, ku tin un lekverlies pa duna abo koriente na bo kas i awa na bo kas inefisiente, ku tin un maneho defisiente pa 20, 30 aña kaba, ku a buta ku abo, pasobra nos no tabata sa mihó, anto nos tabata laga nos mes wòrdu engañá di tur palabranan bunita, PowerPoint presentation, Imaginá bo, nan ta buta buffet, invitá prensa, bin un presentashon, ku Aqualectra gana 28 mion ganashi. Semper na fin ei. Na fin, no, eerste kwartaal di Eerste aña. Kwartaal di aña, serto. Nan a gana 28 mion florin. Shon, kada mion florin, no? Ku bo gana di un kompania di utilidat, ora bo preis ta 80 cent pa 1 kilowatt, anto 14 florin pa un kub di awa, ta pasobra bo hòrta pueblo. Ta pasobra bo hòrta pueblo, un tarifa ku di region, un isla mas chikitu ku nos, òf mas grandi ku nos, ta paga menos. Paga menos, si. E promedio di tarifa di awa ku koriente na aña 2012 tabata alrededor di 45 cent, 50 cent florin antiano pa 1 kilowatt uur. Na Kòrsou so nos ta paga entre 70 i 80 cent. Awor resultá ku den aña 2012, 6 megawatt di e pais aki su produkshon di koriente bira energia solar. 90% tabata kas doméstiko ku buta dak solar riba nan dak, anto 10% tabata kompanianan komersial. Anto doló ta ku en bes di ku Aqualectra, 5 aña pasá, a kuminsá buta, imaginá bo, un proyekto aki. Ban stòp di papia, kritiká. Un mihó Kòrsou ta posibel. Bo aki e gabinete Schotte 2 lo hasi, awor aki, Americo? Dak di free zone, no? Di kada dak di free zone plat ku tin na Free Zone Nieuwe Haven, nos lo papia masha dia ku Curin NV, pa dak nan bira disponibel pa nos por buta panel solar. Aqualectra lo buta panel solar pa kada un di dak nan. Bo sa pakiko? Pasobra tur e oppervlakte di dak ta duna nos por ta 10 megawatt. Anto 10 megawatt mi ta remplas'é ku un planta di Wärtsilä. Anto planta di Wärtsilä i ku Ku ta ta kosta mi banda ku ta subsidia. ku ta bai kosta mi petroli, fuel, ta bai kosta mi mantenshon. No, mi ta buta un dak solar ku ta produsí koriente barata. Mi tin un invershon karu, pero mi ta pag'é bèk den 4 aña òf 5 aña, dependé kon mi verspreid. Si, korekto. Ok? Ku mi ke pag'é den 2 aña, mi ta pag'é den 2 aña. Ku mi ke pag'é bèk den 5 aña, mi ta schrijf af, mi ta pag'é den 5 aña. Pero e panel solar despues di 5 aña, ku mi schrijf af, 3, e tin 20 aña mas pa bai. Pasobra su bida di produkshon di koriente, ta 25 aña. Si, korekto. Anto Muchu bo mas largu. kiko ta hasié mas barata? Anto, tur esnan ku ta diskutí ku di koriente solar ta mas karu, nonsense in het kwadraat. Bo sa dikon e por ta mas karu? Pasobra Dios a proveé nos iluminashon di solo por nada. E úniko kos ku a sobra nos awe ku ta sali por nada ta solo. Asta pa bientu bo tin ku paga pasobra bo a kumpra un fèn. Kres bo a kumpra un fèn pa e move bientu. Solo si ku bo buta kòrtina ta drenta den bo den bo kas. Ke men e solo e t'ei por nada. No, awe den aña 2014, siglo 21, na Kòrsou ke tu bai nos ta invertiendo den buska planta di watsila. Fósil. Òf, si, energia fosil. Òf e rèkòrt di e akshon den un kompania di utilidat ku te dia djawe mi no por komprendé. 80 container di hür di agrega. Anto Gerrit, pa bo splika hendenan bon pasobra bo a bisa lekverlies, mi ke pa bo splika hendenan awor aki, e lekverlies ei ta kon pasobra ta papia masha nèchi lekverlies, hendenan ta kere ku ta pipa kibrá tin rònt dje isla kinan di 30% ku ta basha awa pa loke fo. Wanneer ta mester tin be mester splika nan. Kiko segun bo tin anto? No, mi ta kere ku ta dje tantu awe tin na lekverlies, Shona. sino ta otro kos tin. Rapòrt di Vitens International, Korekto. e finale rapòrt a wòrdu terminá aña pasá. M'a komprendé ku dia m'a menshoná ku aki na radio un par di hende djinja, anto kuminsá buska ta ken a lek e rapòrt na Schotten. Shona tin un rapòrt. Fe ora hende djinja kuminsá buska ta ken a lek rapòrt na un hende, ta pasobra e rapòrt tin kos ku abo komo pueblo no tin mag di tende dje. Puntra, pidi e rapòrt di Vitens International, un kompania ku a kuminsá na aña 2001 ku análisis over di nos lekverlies. Nos tin un lekverlies awe den aña 2014 ketu bai di 26%. Lekverlies di 26 A bisa porshento. 30% tur. No, 26%. Entre 24 pa 26%. Anto, esaki, p'e último 30 añanan nos tin un lekverlies ta landa entre 25 pa 30%. Awe den 2014, si un kompania, manera Aqualectra, ku ta doño di e ret infrastruktural pa duna bo awa te na bo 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 meter di awa na e adrès ku bo ta biba, anto tin un lekverlies di entre 24 pa 26% i ta resultá den e rapòrt ku ta papia di lekverlies administrativo, anto lekverlies tékniko, anto ta resultá ku e lekverlies tékniko ta 9%, anto e sobrá ta administrativo, tin un kos robes. Bo sa kiko ke men un lekverlies administrativo? Ku Aqualectra tin ta kobra bo un lekverlies ku fiktisiamente, administrativamente nan a kreele Nan a kree. pa kobra abo riba bo tarifa di awa, ku eigenlijk ta un prijs diferente. Promé ku nan buta e lekverlies administrativo, bo ta pagando ku un kos ku no ta eksistí. Pasobra ku bo tin un lekverlies tékniko di 26%, mi ta eksigí di bo pa bo prepará un plan kon bo ta bai rekuperando tur lokual bo tin na defisiensia tékniko pa aña pa aña bo bin baha e lekverlies ei te ora bo yega na un márgen di lekverlies ku ta aseptabel konforme normanan internashonal. Pero no, dor ku nos no tin norma, dor ku nos no tin ningun klase di integridat den direkshon di un komunidat ku no por paga e tarifa di awa di e forma ke ta, anto de paso awa ku ta un produkshon, ta un, ta un, un, nan nos bisa un di e primere produktonan ku un komunidat, levensbehoefte, ku un komunidat no tin mag di wòrdu privá for di dje. Pero simplemente nos no por pag'el. Shownan, un kùp di awa segun mi ta mas karu ku. Ku bo kumpra, kumpr'é na bòter. Por ehempel esaki esun di Lovers aki, a mi dal un tiki Gerrit, awa sin Florida. Nos salu un di nos awanan sponsornan pero esaki ta e awa dushi sin Florida. Shownan, Aqualectra, ba ba laga nos desvia, nos kere papia nada, pero un ta tin tin un tirament di moketa, squad un bai buska problema yu keme, shownan mi ta tin un afspraak di esun or, anto that's it, no tope homber, anto si, mi ta tin un par di kos mi punta mi lenga mas splik'el. Hopi kos ku e por a kontestá bèk, pero e punto ta na final di dia ami no ta e 20 aña den Aqualectra, bosan ta e 20 aña den Aqualectra. Aqualectra ta malu, Aqualectra ta bon. Un ta un gobièrnu den 23 luna buta Aqualectra kaminda e ta. Pasobra fe 2009 Aqualectra tin ta fia plaka pa paga debe. Fe ora un kompania ta fia plaka pa paga debe sin por invertí den su produkshon, den su plantanan di produkshon, anto su infrastruktura, esei ta indiká ku bo ta bezig ta manehá e kompania robes pa drechi. Bo ta Anto, fia plaka si e sin aprobashon di gobièrnu. Si, si Kòrda e esei. eks direktornan tabata asina bon, pakiko boso a tuma nan bèk to? Sí. E gobièrnu ki ta drei tur kos bèk to, mester a tuma nan bèk. Hospital, un drei e bèk, bai warda un aña i mei promé ku por konstruí un hospital, anto ban wak, nan a subi e tereno ketu ketu. Sí. A wak konstrukshon? Konstrukshon a start? No, bon, katapila pasa rosa, pero mi mira nada. Ba wak bo hospital ta bai laira Chris? No, no. Pueblo, aba wak bo hospital? Pasa lur. Pasa lur tur dia. Wak ke hospital ta bayendo laira. Anto wak ku nan di nan a kumpra Centro Colon. Awor pa bo traha hospital segun mi Centro Colon mester tei. Mester tin un tereno pa nan por kuminsa traha hospital. Ki dia e tereno ta bira limpi? Yo sa te ki dia, pero prome ku bo ku nos pasa over riba esei Gerrit, esaki tambe ta importante pa nos laga pueblo i oyentenan sa, pasobra manda tene nan ta bo papia di e regulador ku ta strobando kos awor aki, pero mi ke pa bo bisa dia pa bin Kabinete Schotte a bin, ya BTP ku ta e regulador tabata eksistí pasobra el a pasa den lei na dies dies dies. Anto awe mi ta tende nan ta bisa ta regulador ta bo pal prijs, anto dia bo dia di bo tempo tambe ta regulador ta bo pal e prijs di awa ku koriente. No laga nos blue kos, Americo, na aña 2009 Bestuurscollege di par a apunta Bureau Telecomunicatie en Post komo regulador di gasolin, diesel su prijsnan, awa i koriente. Korekto, te esei Ke nos men, bisa. ora nos a drenta den gobièrnu dies di oktober, nos a haña nos ku un Bon desishon, bon desishon ku mester bin un regulador onafhankelijk i e struktura di BTP komo regulador di telekomunikashon ta ke ta onafhankelijk. E ta un ZBO, anto den e ZBO tin un onafhankelijkheid garantisá. Awor mi ta komprondé ku den e kolumna energetiko nan no gusta e transparensha aki ku nan tin ku manda tur sifra, anto konkelmentu den sifra ku skondementu di margen ku Por cierto, e sinku cent. Correcto, E sinku e cent. sinku cent, ta esei mi kere papia di. Ta e regulador a bin haña sa cu nan tabata cobrando e pueblo dobbel, pasobra nan a verheffen caba, e motibu ta di ta tin e tres cent y e dos cent di mas cobra den e tarifa. Anto, ya, te esei ta e baina no, cu si un sinku cent di mas lo a keda den e tarifa di Aqualectra, Aqualectra por sigui djòdjò, mal manehá e kompania djei abanda pasobra e sinku sèn ta tapa tòg e buraku di e imperfekshonnan di un gerensha na momento ku nan ta bezig ta malversá. Pero ban, nos tin mas punto. Nos tin e parti tambe di lovers, lechi. El a drenta orati komo notisia di ultimo ora. Nos tin e tape. Nos tin e tape. Nos tin e tape di. Kon yam'é? Señor Asjes ku a bisa na Radio Mas dia 31 di dizèmber último ei ku e no a para e proyekto di di lechi. Nan nos wak ku nos pon yele. No, esei enta, esei enta, esei enta. Esei, esei, esei ta lamento di aya. Pero, shonnan, laga nos buska un ratu. E di nan no a para e proyekto di lechi. Ok? Ate aki, nos tine, nos tine aki bandanan kres. Kon nos a hasiele? Nos a hasiele ku e, e plug ta yega, si. Pueblo, nos ta dunabe asina aki. Nos ta pleye. Skuchele pa bo mes. 31 di december, lokual ku Ashes a indiká den e ultimo aña, promé ku aña kaba. Promé ku aña kaba. Sí. Den e programa. No, no, no. Meinta. Meinta den programa, no, den notisia. Skuch'é. Mai ku ratu, skuch'é. Ashes, Pa mi trata den reina nee, mi ta trata pasobra mi ke tende un vershon di parti Prome Minister relashoná ku e informashonnan di ku lo tin lechi ku naturalmente nan a stòp di duna na skol. Paso importante. Pasobra un hende por sierto nos a buska señor Racio so mi ta papia ku informashon pa logra haya manera Racio. Mi ta anto mi ke tende natural. Anto, nos a skuch'é. E di no a para e proyekto, pero despues nos a haña un karta di dia 23 di desèmber ku ta bisa ku ta bisa ku tópiko, onderwerp, lechi pa skolnan di Kòrsou. Anto tin pará. Mirando ku tin un kambio di maneho pa loke ta entrega di lechi na skolnan, suskrito kier informá señor Van der Dijs ku no ta entregá lechi na skolnan di Kòrsou mas. Suskrito, ken ta suskrito? Minister van Onderwijs, Wetenschap, Cultuur en Sport. 23 di desèmber. 23 di desèmber Sekretario General na nòmber di Ministerio di Enseñansa ta manda un karta pa Lovers bisando nan ku proyekto di lechi na skolnan A para. a para. No ta bai entregá lechi mas. No ta bai entregá lechi mas. 23 di desèmber ken ta Minister di Enseñansa? Ken ta Minister di Enseñansa 23 di desèmber? 23 di desèmber ta tinda ta ta Asjes. Asjes. Asjes ta Minister di Enseñansa. Ke men, wak, anto kiko a pasa awe? Aparentemente den un desishon ku a wòrdu tumá ayera, den un rueda di prensa awe, a komuniká ku no ta bai papia ku Lovers wak ku Lovers ta sigui entregá lechi for de rèst van het jaar. Shownan, no lubidá, sinku luna kaba no tin lechi ta wòrdu entregá na skol. Sinku luna, pasobra schooljaar a kuminsá na augustus. Kont'é? Augustus, sèptèmber, òktober, novèmber, desèmber. Sinku luna. Sinku luna sin lechi. Un aña eskolar ta dura kuantu luna? Dies. Dies, si. Ke men, mitar di e aña eskolar 2013, 2014, Asjes a para entregamentu di lechi kaba. Pakiko? Pasobra e ta ta kere wak kon e ta double cross Lovers. En gusta Lovers. En gusta Lovers. Lovers ta ta yuda su lider antes. Sí. Pasobra mester papia kos manera nan ta programa di radio, no? Shete aña largu di defuntu. Bo sa ken ta ta yud'el, no? Sí, korekto. Lovers. Lovers un di nan, sigur. Lovers! No, un di nan no. Esun tabata yud'é paga e radio. Shona wak, un sekreto nashonal tòg? Pa nos por hiba komunikashon ku bo, nos mester tin hende ku ta patrosiná nos, nos ta organisá fund, bon, tenminste, nos ta organisá fundraising. E partido ei nunka no ta ta organisá fundraising. Nan no ta kere den esei. Nan ta regalá, nan ta laga hende kumpra t-shirt, nan ta, tur kos tin ku wòrdu kumprá, pero ta tin patrosinadornan si di programa. Pero esun ku ta na bida awe no gusta e mayoria dje kosnan ku e defuntu tabata hasi, e ta hasi nan kon awe? Otro to? Si, korekto. Ok, bon. E punto ta ku e revancha aparentemente no por a bai manera ta aki. Pero shownan e perhudiká, e medida kontra e muchanan a tuma lugá si, sinku luna, fe augustus 2013 no tin lechi na skol. Awor pakiko ta entregá lechi? Hm? Pakiko ta entregá lechi? Un lechi ku no tin mas ku tres dia bieu. Un lechi ku ta wòrdu entregá friu na 40 skol promé ku nuebe or di meinta. Un lechi ku ta wòrdu entregá friu. Un lechi ku tin un komposishon di nutrishon spesífiko ku gobièrnu ke. A Wak, pone. Gobièrnu mi. buta e Sí, spesifikashonnan. klaru, pasobra wak, Amerigo, mi tambe por entregá un lechi ku ta dura Korekto. den kayente e ta bai tres luna. Sí. Ami ta kumpra paki di lechi na mi kas ku ta wardá den kashi. Ora mi esun friu kaba den ijskast òf e ta kabando na mitar mi tin ku un nobo, mi tin ku un nobo kayente. Pero e lechi ei ta mas barata ke lechi ku ta wòrdu traha fresku tur dia pa abo haña bebe i haña nutrishon konkreto i korekto ku bo ke. Awor, ta kiko e propósito ta di e lechi na skol? Un proyekto di hopi aña. Sí, mas di sinku aña kaba. No, mas, m'a komprendé ku tempu Shureni da mucha na skol, e ta daña lechi lovers kaba. Shurandy Martina, e atleta ku ta kore 200 meter, e di dos hòmber mas lihé na mundu, tambe ta daña lechi. Nos amigu di 28 aña awe, ke men pa el a bebe lechi di Lovers na skol, esei ke men ku e proyekto tin mas ku 20 aña. I promé ku Lovers ta tin Ritz ta entregá lechi. E punto ta ku e entregamentu di lechi ta pa un motibu spesífiko. Mi ke pa e mucha haña un nutrishon spesífiko di e lechi. Awor, ku bo ke dun'é un paki di lechi kayente ku ta bai tres luna e ta daña, perfèkt. Pero e nutrishon den e lechi ku ta dura 3 luna ta otro. E ta yen, kon nan ta yama e kone? Yen produkto hinká aden pa konservá e lechi pa e daña. Anto esei ke men ku e lechi no ta e nutrishon ku bo ke duna e mucha. E ta un koko yen kímiko den dje pa konservá e lechi. Awor, ora bo buta un term of reference, un destaho públiko pa un kontrakt di 3 aña pa entrega di lechi, anto bo ke buta den destaho públiko ku bo no ta interesá mas di duna lechi ku tin 3 dia, no mas ku 3 dia bieu, kambi'el no, bisa ku bo ke kualke lechi wòrdu entregá. Anto tur hende ta partisipá ku e produkto ku abo ke, anto tur hende ta ofresé mesun kos, anto tur hende ta duna preis a base di ku unu, e lechi por ta kalke lechi, e nutrishon di e lechi por ta kalke tipo di nutrishon, e no tin no di wòrdu entregá friu, e por wòrdu entregá kayente, anto tur hende ta partisipá na un destaho públiko. El a yeta. Pero ta tin un destaho públiko riba e kos ei. Pero el a yeta bin bèk. Ku awor aki el a laga sa ku e ta bai wak ku Lovers por entregá lechi tòg pa e término di e aña. Anto ke e ta bai hasi ho? E ta bai kònkel na e term of reference pa e por haña esun ku e ke pa gana e destaho públiko di lechi gana. Ta esei ta e advis ku el a bai buska. Wak por a. Ke manera e ta bai tover n'e norma ku e mucha, e nutrishon ku e mucha tin ku haña? No, e ta bai tòrnu na e kos pasobra e no ke pa sierto kompania ku ta fabrikanan lokal gana e destaho públiko. Anto, pa e logra esei, e ta bai tòrnu na e kriterianan ta pakiko 30 aña pasá, 20 aña pasá a bin ku entregamentu di lechi. Pero ta esaki ta e gobierno cu nos tin, un homber di 850 voto cu yuendo vota p'e, ma wete 30 bon entiero di bo ruman homber ayera, stret cana bay paden bay cuminda bo zaña, ta cuminda yuende, pero yuende ta busca e pa cuminda tampoco, ta p'esey, wak paso ta un homber, un ta un primer minister di pueblo, abo no scohele, ke men su actitud cu bo tin cu verwacht, su manera di tuma decisionnan, ta asina ki nan ta bay ta te dia, te dia baha. Te dia bata asina ki nan ta bai ta en tin kunes paso un taba butele eigenlijk e ta rabia ku bo paso ti kende vota p'e. Bo ta komprende? E ta rabia. Pero ya, esaki ta e afèr di lechi. Pero bo ta wete tur kos a base di rabia. Tur kos a base di vengansa. Manera awe Gerrit tambe nan a puntra mi, Bon, bo ta tende tin awor ke atrobe Bo ta tende, tin matamentu atrobe. Awor mi di ku nan, Bon, e koe ta straña bosan. E ta straña bosan ku tin matamentu ku tin. Amerigo, ocho minuut. Nos tin un tema prinsipal. Ah, si, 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 sigur. MFK a saka awe un komunikado. E komunikado a bai den oranan di atardi. Frakshon di MFK ta manda informashon balioso relashoná ku Fundashon Deporte, Responsabilidat Sosial, nos a manda e doshé pa Algemene Rekenkamer i tambe SOB. Esaki ta e doshé, ate aki, nos tin e, bo por wet ele, e doshé ku nos a manda awe pa SOB i tambe Algemene Rekenkamer pa nan por haña e ultimo informashonnan. Esaki ta un doshé ku nos a haña den nos brievenbus, ha? Korekto. Americo, por sierto, un doshé ku a drenta den bo brievenbus i bo a kompartí ele ku frakshon di MFK. I nos a konsiderá ku no ta nos so mester tin e informashon aki, i sigur despues ku e grupo di 11, e koalishon aktual di Partido Nashonal di Pueblo, Partido Pais ku Pueblo Soberano i tambe e ladron di asiento di Partido par, a rechasá un moshon pa laga Algemene Rekenkamer hasi un onderzoek para e supsidio di 3,7 miyon florin ku a wòrdu mandá pa e fundashon ku a wòrdu lantá den seno privá. Ora nan a rechas'é, nos a konsiderá ku asina aña a abri, nos ta manda. E dossier aki ku nos tin, e dossier aki, esun ku bo ta aki, nos ta mand'é kompletamente pa SOB i tambe Rekenkamer. Algemene Rekenkamer, Kontrolaria General. Anto, nos a bisa ku nos ta habri liña asina, nos tin 10 minüt, nos ta nos por 2 minüt aki mas. Nos tin 10 minüt, pueblo, anto nos ke tende di bo 888 997. 4 via 8 997. Kiko abo ta pensa riba e feit ku 3.7 mion florin di supsidio tambe na e fundashon dia 18 di sèptèmber di 2013? Dia 18 di sèptèmber ya kaba e fundashon aña. 500 mil euro. No, 1.3 mion florin. Toegezegd, riba papel, Riba ministeriële papel, si. beschikking. Si. Anto, ja, e realidat ta ku esaki ta lokual ku na un dado momento a sosodé. Fundashon Deporte, Responsabilidat Sosial, un fundashon lantá dor di Glenn Barranco, Malvina Sicilia i José Jardim, ku a haña den record time miónes di florin, te promé mei mion florin, a bai na gastamentu di, nos wak, e aki den e dossier, bo ta weta ku el a bai pa kompra di outo, Outo, kompra, pagamentu di salario, pero ok, nos tin promé yamada aki. Bai radio, bai radio. Un mihó Kòrsou ta posibel, bon nochi. Aha, bon nochi. For di kua bario? Si, di bario Sua. Ami ta bisa, den, den tantu luna tempu, un tiki luna tempu asina, nan a lanta un fundashon. Haya semper, anto nos ta 2001, nos ta bringa ku un brinca. Bo ta di unda? Firma, firma pa un kaso filo. Un supsidio. Anto tene kon e tantu plaka asina di riba mesa. Den un dia. Un dia. Ta bon. Ok. Di akuerdo na vraag. Ta bon. E no ta bon. Anto pa gasta, na kombatí pobresa kuné? Nada, nada, nada. Porque ainda nos ta batiendo pobresa aki, ainda ni kaminda, nada tin ainda ku kosta na primintí. Ok. Komplikado. Danki pa e kontribushon, Suwax. Danki. Danki, si. Bon nochi. Esei tabata Suwax, ta? Tampoko, e berdat, mei mion florin, te aki. Salarissen, 87 mil euro. Prima sosial, 18 mil euro. Huur di gebouw, 36 mil euro. Awa ku koriente, 6 mil euro. Consultant, deskundige raadpleging, 36.500 euro. Ja, kaba Methodiekontwikkeling, consultant tambe, 11 mil euro mas. Nan a buta tambe 28, 29 mil florin pa merkadeo, public relation ku promoshon. So nan, unda bo a tende un fundashon pa kombatí pobresa, tin ku bai hasi Merkadeo. promoshon i merkadeo i public relation. Ok? Seguro, 11 mil euro. Dienstwagen gerelateerde kosten, 101 mil florin. Kantoorbenodigdheden, 45 mil florin. Inventaris, 15 mil euro. Zo nou, je ziet niet. Accountantkosten, nou, buta 20 mil euro pa paga accountant. Mei mion florin account. Si di berdat bo ke kombatí pobresa, no, Américo? Anto pueblo, e liña ta habrí 4 via 8 9 9 7. Abo tambe duna bo opinion riba Fundashon pa Deporte e Responsabilidat Sosial. Un mihó Kòrsou ta posibel. Bon nochi. Bon nochi. Bon nochi. For di kua bario? Di Montaña Bou. Montaña Bou, bisami. Quanto vai que passa, que eu me contigo vai promete com a com o para a forma e governo lá aqui. Korekto, riba Brion, riba Gomez Plein. Riba mesa. El a buta kiko? El a pone kondishon riba mesa, e ta bai lanta e fundashon, òf e no ta bai den e gobièrnu, no bai eens kuné. Ok, ke men bo ta bisa tur ta forma parti di e situashon aki. Korekto. Ok? Precies, manera, mas se coisa sempre um pana a relacionado com as condições, do país, com o nacional, com outro, eu sou na turma eens kuné. Pero bo tin rason, bo ta kòrda Américo i porta bo ta kòrda e promé reakshon ora e kos a kuminsá bira un bomboshi, nan di no, e fundashon aki ta akordá den akuerdo di gobernashon firmá dia 2 di desèmber di 2012. Ke men ora nan a firma riba Brionplein, ku para nan 12 para nan blanku bai laira, Nan a firma e desgracia di e 3.7 miyon florin aki den un fundacion priva. Magina bo, nos tin e grabacion tambe di Glenn ta bisa den Parlamento cu el a lanta e fundacion aki specificamente pa si e gobierno cay, e fundacion aki por sigui haci su trabao. Cu otro palabra el a bisa bo si e no tin cu e haci mas pa si e gobierno cay, e por bay Georgia den e fundacion. Precies, manera manera bo ta bisa asina así mira pasobra Pascual e koe ta papia fe principio anto tur hende nan ta hasi yen un hende wor tur a bai eens kuné un mi un mi ora tin un ta tin e gobierno ora aki. Juist. Bon, Montaña Bou, danki pa bo kontribushon. Danki, oké. Esei tabata ta Montaña Bou, kuater bia ocho, nuebe, nuebe, shete, Shoran. E promé mei mion florin di e fundashon a bai na enteramente otro kos, nada di pobresa. Wak. Nada di pobresa. Ami a kere si nan a koe mei mion aki, Gerrit, kumpra paki Bai parti den provesa kaminda nan sa ku tin masho bia rapòrt ki traha tòg. Anto ora mi bisa intenshon ta bon, pero ki bo a hasi? Bo bai kombatí bo pobresa? Anto laga esun dje pueblo kere para Anto, manera ta ta. wak, nos haña sa, esaki ta dokumentonan ku a drenta tambe den transkurso di e dianan aki. Nos haña sa presis kuantu outo nan a kumpra. Nan a kumpra tres outo. Nan a kumpra un Suzuki Nan a kumpra un Suzuki 2013. Nan a kumpra un Volkswagen Jetta 2013. Anto nan a kumpra un Mazda 2003. Nan a kumpra tres outo. Nan a gasta 101 mil florin na tres outo. Ami puntra avesina aki. E liñanan ta abri ainda, kuater bia ocho, nuebe, nuebe, shete. Fundashon Deporte pa Responsabilidat Sosial ku den un dia a haña 3.7 miyon florin toegezegd dor di e gobièrnu aktual pa nan bai kombatí pobresa. Si bo ta ta kier a kombatí pobresa lo bo manda e mei miyon florin aki pa reda sosial. Klaro tòg. Nan mester di kantor? No. Nan mester di outo? Tampoko. Nan mester di consultant? Tampoko. Nan mester di, nan e wak kiko mas nan mester? Nan mester di paga salarisnan achteraf di 87 mil el? Tampoko. Nan mester di merkadeo? Merkadeo tampoko. Reda sosial, textil, kuantu aña kaba? Basta aña kaba no. Anto, por ehempel, nan mester tampoko kantoor benodigheden. Nan mester inventaris. Pasobra nan tin un lopende stichting kaba. Korekto. Ya. Shownan, nos a manda awe komo frakshon di MFK un dossier kompleto di dokumentonan relevante i importante ku nos a haña i ku nos ta konsiderá ku Algemene Rekenkamer Curaçao i tambe SOB meresé di tin nan. Nos a komprendé SOB ta bezig ku un onderzoek awor aki. Algemene Rekenkamer na tur momento tambe por start un onderzoek. Sí, Amstalve. Pasobra Algemene Rekenkamer eigenlijk tin kuenta rason di duna na Parlamento. Ta p'esei dia nos a traha nos moshon, Gerrit, bo mes sa, Nos a pidi pa Algemene Rekenkamer a hasi e investigashon paso e ta raportá dirèkt na Parlamento. Paso ora nos a tende despues ku nan a bai na SOB bo ta ninga pa hasi un onderzoek, anto despues bo bisa no hasi onderzoek pero laga tal tal hende si hasi onderzoek. Bo ta komprende? Dus einan bo ta mira. Jonan kuater bia ocho nuebe nuebe shete i esaki tabata ta e penultimo, na mi wak, e penultimo punto ku nos tabata tin den e programa djawe-nochi i kaminda ku sigur den e próksimo dianan e tema aki lo bira tema di diskushon pasobra nos a yama reunion públiko. Nos a yama reunion públiko, anto nos ta wardando awor aki riba e presidente ku ta bisa ku ta bai kontra tur sort di regla ku prosedura. Manera bo sa Gerrit ora bo yama reunion, Den dieskuater den dia. dieskuater dia e reunion mester wòrdu tené. Anto e ta bin ku tur sort di proteksto, proteksto ku ku tin otro kosnan pa nan ta por importante pa yama e reunion, mi ta kere ta gewoon pa nan tur kumpra tempu pa nan pasobra kòrda bon Bochincha. SOB, SOB ta un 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 stichting e ta ku gobièrnu ta dunele e òrdu pa e hasi e onderzoek. Ke meni nan ta dun'é, nan ta dun'é riba ki sort di onderzoek e tin ku bai hasi, ki tipo di onderzoek e tin ku bai hasi. Pero e onderzoek, Ta e gobièrnu onderzoek, ta disidí esei. pero e onderzoek ta riba akshonnan ku gobièrnu mes a a tuma P'esei mi sa, den abo kuadro hasi di e un kos fundashon. robes pa drechi, anto abo ta bisa un otro entidat ku abo ta indiká kiko e tin ku bai hasi pa bin hasi un investigashon di riba lokual ku amo a hasi. Señores, pueblo di Kòrsou, laga tabata George Jamaloodin a kue 3.7 miyon florin manda pa un fundashon privá di su lider polítiko. E e. Dan heb je de poppen aan het dansen toch? Ha? Shonnan, hende aki zonder berouw. Ta asina e kos ta wòrdu bisá? Ha? Sí. Zonder berouw. Nan no tin kunes ku ni bo situashon, pasobra nan a pasa medida tras di medida, mas medida na kaminda, promé ku aña kaba un medida mas kontra muchanan, imagina bo, muchanan na skol, e afèr di lechi, anto ya, bo ta weta ku, wak, shownan, wak, reforma, un mihó Kòrsou ta posibel, pero bou di sirkunstanshanan diferente. Abo tin ku tin un gobièrnu di pueblo. Esei ta un gobièrnu skohé dor di un pueblo. Awe bo no tin gobièrnunan skohé dor di un pueblo. Bo tin un promé minister apuntá, no ta un promé minister elegí. Anto den paisnan kaminda bo tin hendenan apuntá, ta e tipo di desgrasianan aki nos ta biba. Anto e tipo di realidatnan aki nos ta sigui kosechá danki na e mal maneho di e gobernashon ku bo tin aktualmente. Nan tin ku mantené poder dor di tene otro kontento. Korekto. Ta p'esei nan ta asina aki i tin 28 medida Gerrit na kaminda pa e pueblo aki. E karta nan a mand'é pa CFT, anto nan ta keda ketu. Nos tin ta puntra nan un aña kaba over di e medidanan pasobra nan a nan nan boka slip den un entrevista ku un matutino. Bo ta kòrda? Sí. Nan ta pará den dje, pero nan ke duna kara. Shownan, minuut ta bai laga nos, Americo Today. Danki. Masha danki, Gerrit. Por benochi. Mei mei di e e dianan difísil tras di lomba pa boso famia. Awe nochi un bia mas, frakshon di MFK a trabes di mi persona i tambe Americo Today dunando bosan en todo kaso nos punto di bistanan to wak puntonan ku no dado momento por wòrdu hasí di un forma otro pa bèrdat nos tin resultadonan diferente. Pero ya, ora bo ta sintá riba e stul pa mantené poder kueste loke kueste pasobra bo tin ku tene tur hende kontentu sino koalishon ta kai, bo ta haña bo ku pueblo ta paga e preis karu. Danki pa permití nos drenta den boso kas. Kòrda bon, djasabra awor nos t'ei dies or di meinta. No ocho or di anochi, djawoki te ku diesinku di mart, Nos tin nos programanan dies or pa diesun or di meinta, djis promé ku e famoso happy hour kuminsá un or na Radio Mas 99.7. Esaki debí na e ahustenan ku evenementonan rondó di nos fiesta kultural mas grandi ku ta eksistí den e pais aki ku yama Karnaval. Ke men, un mihó Kòrsou ta posibel. E programa, dies or di meinta. Ke men awaki, frakshon di MFK, Lanta meinta, bin atendé boso pueblo a trabes di e radio, e radio number un, 99.7 FM, Radio Mas. Felis anochi, Bonochi. danki. Bon. Primi. Gerrit, bo tin mas e kos aki? Pa mi bai ku un dje kon aki. Ba bai. Chris. Chris. Hello, bon nochi. Pa bai señora. Okay. Te tempu Wilson na bida te awor el a muri. E ta bisa ku señor Saulo ta permitiendo nan shen florin ta tantu luna kaba misanan ku ta si bo a bira Minister President pasobra esoi lo kai bay responsabilidad di gobierno. Claro, ta asina ta, pero wak. Gobierno bo a primiti nan, bo primiti e individual paso nan si ta haci manera ta fue bo saco lo bo ta tin cu saca tur luna luna tanto mil hende shen florin anto e hende bobo kensa cu ta bati man na machete manera un señora bay a bisa ta kere e cosnan anto por e ta cansa ami. No, wak, bo tin rason, pero esun, esun ku ke laga su mes wòrdu engañá, wak. Esun ku ta usa dos de di sintí ke tin, mi sa sigur ke tin e, ta komprendé ku un kandidato den porta di un elekshon, anto den e kaso aki sigur lokual nos a trese komo e proyekto Mi Sosten, ami den gobièrnu, mi minister di. Klaru, klaru, pero dikon e ta 12 luna dikon? Pasobra den e 12 luna ei Sambil lo habri despues di un aña, anto di nos lo zòrg pa hende nan haña trabou. Paso pobresa bo ta kombetiele dor di duna hende trabou, no dor di duna nan regalu òf duna nan shen eldu tur siman òf tur luna. No, trabou, trabou. No, reforma e mester bini, Dushi. Bon, danki. Bonochi. Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos. Nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó. Pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel.